Bekkuno idu patturu turu gurinei aro ekko nuo video loi ecche, toma idu dega olungi video olode Aadhaar card hidikken guri update gore. Aadhaar card head office-ottun ekkan notification nigilijonde bek Aadhaar card holder-un tara Aadhaar card-tun update gorana. Iye ibe notification so, iyot dole guri lega age September 14 tarigo bidire free gurinei ba magana gurinei toma Aadhaar card-tani update guri paribe guri. Senotte mui ei video ecche toma idu embe toma Aadhaar card-tan hindokken guri free gurinei update guribe. Tomar judi mobile number link thele tumi nije nije tomar Aadhaar card-tan update guri pariba. Senotte bek lamba suru no gurinei mui video ekke tomare degebatte jem hidikken guri update gore. Browser do sagor agon, Firefox hi hi agon. Te ami Chrome browser-ottun somebongoi hidikken guri Aadhaar card-tan update gori. Te Chrome-o hulona poredi idukken guri ebo. Search-anot search guri dibode myaadhaar.odoi.in gurinei. Ekke myaadhaar.odoi.gov.in ecche ibet click guri dibo. Te iben click gorana poredi ei ju website-bor click guriba. Ibet click gorana porendi enju ekkan toledi login guri option ebo. Se login guri ebode seno ugure click guriba. Enuju enter Aadhaar number guri age, siyot tomar Aadhaar card number bo mari diba. Te ekke mui mo Aadhaar number bo iyot fill up guri dongor. Te Aadhaar card-o number bo mari marai, enuju captcha bo ibet fill up guri dibe. Captcha bo marana poredi se toledi OTP guri je ekko button degor, se button o ugure click guri dibe. Se poredi tomar register mobile number bot ekko OTP ebo, se OTP bo ibet fill up guri dibe. OTP bo fill up guri dai enuju toledi ekko button ebo login guri, se login button o click guribe. Click gorana poredi aro ekkan option ebo. Siyot click guri garai enukken guri ebo. Enguri ejana poredi toledi edokken guri scroll guriba, toledi document update guri age, ei document update anot click guriba. Iyot e-service free guri age, tumi free gurinei September 14 tarik song free gurinei tomar Aadhaar card ani update guri pariba. Te iyeno ugure click guriba, iyeno click gorana poredi toledi next button guri ekko age, se next button o click guriba. Ibe click gorana poredi aro next guri ekko button ebo, se next button o ugure click guriba. Te toma Aadhaar card ani hi nang, enuju show guribo ba degebo. Te enuju, "I verified that the above detail are correct" guri lega age, se iyenot tick mark dibe. Iyot lega agede mo Aadhaar card an bekkan mui verify gocchong, detail ani bek thik age gurinei. Sibe ugure tick diba, se poredi ei toledi je ekko next button age, next ot click guriba. Te ingurinei hulo jebo. Te ibet lega agede document size should be less than 2 MB. Tar mane document size tan 2 MB tun hom odo. Second number bo hoyede support file format are EGP, PNG and PDF. Mane JPEG guri PDF file banana. Ar enuju lega agede, "Please upload proof of identity document." Te tumi hi upload guriba, ittun select guriba. Ibet onek document age, tumi ekkan select guri loba ba baji loba de. Te ekke mui mo voter ID bo select gurim, te tumi tomar jiyen mone hoi se document an select gurinei upload guriba. Document an select gorana poredi edokken guri ebo, OK guri, ei OK bo click guri dibo. OK guri click guri rai aro enuju degor, "Please upload proof of address document" guri ebo. Mane tumi je adamot ago, se adamo address-an, proof-an upload goron. Te ekke iyen click gurinei hulo jebo. Hulona poredi inokken guri ebo. Te toledi scroll guribe. Ibe do tumi voter ID bo back side-to select gurinei OK di paribe. First-e tumi enuju document-an ba voter ID bo front side-to upload guri dibe. Te ingurinei option ebo continue to upload document. Se document-ano ugure click guri dibe. Te inokken guri ebo. Te tumi toma document-an honno toyo, ittun se sai upload guri dibe. Te ekke dokken guri hulo jebo. Ekke put mane file-o age ba document-an age, siyen togei tagai tik dibe, tik. Te uguredi je ekko button age, next guri, se next button-o click guri. Ekke ibet 100% oye. Aro enuju hi magette voter ID, iyen olode same voter ID bo back side-to upload guri dibe. Ekke dokken guri hulo jebo, te file-o tik dinei next-anot click guribe. Ekke ibet 100%, te enuju ekke next button-o click guribe. Te inokken guri ebo, te OK bo uju click guribe. Te page-o idokken guri hulo jebo. Te enuju submit guri ekko button age, se button-o click guri dibe. Click gorana poredi idokken guri page-o display guribo ba hulo. Ekke document-an upload or, upload oi purelo ekke document success guri utte. Te ekke tomar document upload gorana success olo, ekke tomar hi gorana? Jiyot nahi download guri button-o age ba lega age, se siyot ekke toma acknowledgement slip-an ibettun download guri paribe. Te mui ekke tomare mo acknowledgement slip-an download gurinei degang. Idokken guri acknowledgement slip-an ebo, download gora jebo. Mo video bo gom lagile ba dol pele mo channel-o subscribe guri jo, like guri jo, aro share guri jo.